Good to see you, Medley. Yes. How are you? Hello. Dam in nan um cio hna maw? Tu hi live program kan thok cang lai. Atu zan biaruahnak. Hello. Dam in nan um cio hna maw? Tu hi live program kan thok cang lai. Atu zan biaruahnak. Hello. Dam in nan um cio hna maw? Tu hi live program kan thok cang lai. Atu zan biaruahnak. Hello. Dam in nan um cio hna maw? Tu hi live program kan thok cang lai. Atu zan biaruahnak. Hello. Dam in nan um cio hna maw? Tu hi live program kan thok cang lai. Atu zan biaruahnak. Hello. Nak ten na pawng ah telephone he Computer he tin device pahnih um ai ai kho ca si kutum. Oh. Rak i mute ta lo nangmah ten. Device pahnih um ai ai kho ca si kutum. Oh. Nan nan buai ko hi. Okay, okay. Vai lo nan pawng ah khan phone in nan join cun computer in join pe pahnih in device ai join cu echo kha ai ai amah le mah kai chon peng lai. Okay, atu kan live cang rua. Hello, kha asia cun atu zan biaruahnak kan thok cang hna lai i. Atu zan ah hin nan hmuh bantuk hna in kan pa le hna zumhnak lei pa le kan miphun lei bochanmi pa le cun kan nau le nu kan nungak le hna hlasak thiammi hna ka hin a kan ṭhutpi mi nan hmuh hna lai. I atu zan biaruahnak hi pariat ah khan thok ding kan si tu minute pahra cu kan tlai cang sinatein caan hman te si ko cuahmah lai. Atu hi kan van thok deuh hlan ah program kan thok hlan ah atu online ah a rak ṭhumi nih khat kha nih khan van i share ta hna usih law kanmah personal page cio ah khan i share cio ding khan ka van in sawm ta hna lai mu. Atu zan program hi Chin Association of Maryland CAM online ah CAM program in tuahmi si. CAM program in tuahmi si. Atu online a ṭhumi vialte nih khan nan timeline cio rak ka share ve ding in ka van in sawm ta hna lai. Ka van in sawm ta hna lai. Kha. A si ahcun a rauh hlan ah hin biaruahnak hi kan thawk cang hna lai. A rauh hlan ah kan thawk hna lai. Tu zan ah hin nan hmuh hna bantukin kan kan pale hna hi an si. Cun kan pale lakah hin ka hin special guest deuh kan ti lai maw? Muihmai nan hmuh bal theng lomi hi American ram i pa pakhat simi Dr. Matt Lee zong ha van i tel khawh ve i tlawmpal um hnu ah sining kong zong tlawmpal te zong hna kan van hal te lai. Cun tuzan biaruahmi dingmi tete kong he pehtlai in biaherhmi lawng te big questions kan ti lai cu atu lio ah cang cuahmah mi Kawlram ah ton cuahmah mi Chin miphun hna nih kan ton cuahmah mi kong he pehtlai in kan hal dingmi hna kha question tete pakhat hnu pakhat changchang in a van um lai caah lungsau in van hngak cio u law a dih tiang rak kan ṭhutpi u law ti kha kan sawm hna. Hlasaknak tete hna um lai. Atu hi online ah zakhat kan van ṭhu cang i kha nan timeline cio ah khan rak i share ding in kan sawm ta na lai. Nan timeline cio rak i share group nan theihmi cio hna kan van i share u law ti kha kan van in sawm ta hna lai. Kha a si ahcun atu hi putum minung zakhat online ah hin a ṭhumi zakhat reng lo kan van si cang e kan van thok pah ko cang hna lai ta ti. Si ko no si ko. E kha ka lawm ka lawm. A si ahcun atu zan ah hin hiti bantukin caan ṭha caan sunglawi kan pek tu hi Pathian si a min kan thangṭhat. Hi program zong ah hin biaknak lei kong zong tampi kan pale nih an chim ding si. Khatalei kap ah Chin miphun zumhnak kong, biaknak kong he zong ai pehtlaimi si ti usilaw kan palh lai lo. Le hi bantuk program ah kan hohak piaktu Chin Association of Maryland, CM, a phuai si cung zong ah khan lawmhnak chim kan duh i cu lawng si lo tu zan ah caan pemi ka hin kan pale vialte hna kan nau le hlasak thiammi nan zate cungah siseh Welcome kan in welcome hna. Cun online ah kan ṭhutpi ding nan zate ka lawm tein kan in don hna. Bia ruah hna usih law timi kha ka van in sawm ta hna lai. Ka van in sawm ta duh hna. Cun atu zan ah hin hiti live thlahnak ah technical lei in ṭuanvo a kan lakpiaktu Philip si Maryland in tlangval Philip si kan i lawm tuk. Kha atu zan ah hin ka hen hla kan sakpiaktu ding ah kan sawmmi Genevieve Sui Leng Genevieve Sui Kawlram hlasak minthang pakhat amah zong kha a kan ṭhutpi ca kan i lawm cun a hniang zong nih hla kha kan sakpiak ve te lai. Tlawmbik fung hnih cio ca kan sakpiak te lai ti kha cu tin van chim ka duh. I atu hi self introduction kan ti lai cu pakhat le pakhat i theihternak te kha kan van kal hna lai i zaangfahnak tein Esther kha a Dr. Medley introduction amah ten ai chimmi a chim tikah khan Esther nih khan holh a kan lehpiak te ding kha ka rak in sawm cia duh. E a si ahcun atu hi ka van in sawm ko hna lai. So, first of all, I like to thank everybody to come here tonight and to talk about very important issues. Especially, I like to thanks Dr. Medley for your time, your precious time and effort to participate with us. I think many of our people will be eager to hear from you. So we're very excited tonight. And I also would like to thanks Dr. Kyo, Dr. Stephen Frekio, Reverend Dr. Stephen Frekio for your precious time. Kan i lawm tuk. Pa na kan telpi khawh ca kan i lawm tuk hringhran. Cun Dr. Dinga, kan i lawm tuk hringhran. A caan na kan pek ca kan i lawm tuk hringhran. E ka hen Genevieve Sui Sisan Hiang, Esther, Putum nan zaten kan i lawm e. Tuah tawn bantuk tein mi tu hi minung zan hi reng lo nih a kan telpi cang online kan i tel zeiti si zong ah pakhat hnu pakhat in self introduction te kha van tuah ding ṭhiṭhiam ding khan kan sawm rih ko na lai. Kan i hngah pah in ka thli cu van sau pah cang nain mu. Sia cun Dr. Matt Lee kha pakhat nak cem ah kan van sawm lai mu. Hi, Dr. Matt Lee, I would like to invite you to have a brief introduction about yourself. So would you take a moment to tell us about yourself? I think many of the elder folks might know you, but many young stars might not know you yet. So we'll be very glad to know about you, please. Well, thank you. It's my honor and my pleasure to be with you again today. I'm Roy Medley. I'm the retired General Secretary for the American Baptist Churches. I served in that role for 14 years. And during that time, we activated the Burma Refugee Commission of the American Baptist Churches to welcome refugees from the Thai border camps, Malaysia, and other places who were coming into the United States in order to resettle them and to make sure that they had a good start in our country. But we also undertook a lot of efforts to speak on behalf of human rights and the rule of democracy for Burma. I had the pleasure of meeting with Aung San Suu Kyi during one of my visits. I've traveled extensively in the Chin State, and I'm wearing one of the beautiful jackets that was given to me during one of those visits. And so I bring you greetings this evening from the American Baptist Churches and from our current General Secretary, Dr. Jeff West. Thank you. Thank you so much. Esther? Tunai Okay, tunai Dr. Madeline a van chimmi kha tlawmpal tein ka rak theih khawh tak khan teran pek ca khan ka van leh le e. A pakhatnak bik ah Dr. Madeline nih tuzan caan nan sin ka tel khawh caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei a ti. Cun a pahnihnak ah anih hi kum caan saupi si ABC te American Baptist Churches USA ah khan General Secretary saupi rak ṭuanmi si i atu cu a retire cang. I mah a rak ṭuan chungah hin kanmah Kawlram caah thil tampi an rak tuah. Cu hna lak i aa telmi cu Burma Refugee Commission timi ah khan a rak i tel ve i amah nih khan mah nih an tuahmi cu Kawlram ah ti harnak a tongmi tampi refugee in an rak rat khawh nakhnga Thai border ah ummi pawl hna caah khan rian tampi an rak ṭuan i cu lawng zong si lo cun USA an rak phak hnu ah khan zeitindah maka US an umnak ah hin a ṭha bik in hram an i domh khawh lai tinak ca kha ka hin anmah nih bawmhnak tampi kha an rak tuahpiak hna. I cun Kawlram ca hrimhrim ah hin a hleice in human right timi te kanmah minung nih kan ngeihmi kan right a simi caah hin Kawlram caah hin bia tampi rak chim piaktu a pakhat a zong hi amah hi rak si. I cucaah cun Kawlram hi voi tampi a phan cang i mah a rak phak lio zongah hin Aung San Suu Kyi he zong hin voikhat kan rak i tong a ti. I atu aa hrukmi angki te khi nan hmuh ko i kanmah Chin angki a si i mah zong hi Kawlram a kal lio ah laksawng ah an rak pekmi a si. I tucaan ah cun ABC min in nan kut kan tlaih hna i a hleice in atu lio ah ti amah position a rak ṭuan ciami a ṭuantu pa kha a min ah Jeff a si i mah min zong in khan nan kut kan tlaih hna. Kaa lawm tuk. Kan i lawm. Thank you. Thank you, Esther. Kan i lawm tuk. Um, a dang zong kha self introduction tawite cio kha van chim cio ding kan sawm ko hna lai. Uh, kan pa uh, Reverend Dr. Hei Kio kha zaangfahnak tein uh, Lai holh in ma kan ti lai. Lai holh Lai holh tein kan ti ko lai. Alright, alright. Eh, kei ka min cu Sa Hre Kio, Stephen Hre Kio ka si. Uh, atu hi Indianapolis ah Khrihfabu ICBC kan ti Indiana Chin Baptist Church ah senior pastor ka tuan atu kum 14 nak si cang. Uh, dihlak Pathian rian ka tuannak kha 50 le kum 8 hrawng si cang i a dongh lei ah Indianapolis ah saupi ka tuan fawn ka lawm. Cu hnu ah cun atu ah Laimi i kawm Kawlram ca zeidah kan tuah khawh hnga ti ruahnak kan neih ca USCC kan ti United States Chin Coalition ti kan kan tuah i Pu Ro Dinga zong kan chairman a si. Uh, Laimi Paletwa in Tonzang tiang myone pakua uh, upa deuhdeuh kan i tong i hruaitu deuhdeuh kan i kom i khua kan ruah i rian kan tuan i kan ca uh, thil tha kan ruah Laimi ca ca zong ah kan ṭhahnem lai tiah kan ruah i mah cucu kan tuan lengmang lio mi si. Uh, cu vial siseh law ka lawm hi bantuk kan caan ṭhan in kan tuah piak ca kan i lawm Pathian kan thangṭhat. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Uh, Dr. Ding, please. Uh, ka min hi Ro Ding a ka si. Kum 2004 ah US ka phan. Tu hi Mizo Christian Church ah Church Chairman ka si. Cun BACI, Burmese American Community Institute ah Chairman of Board of Director ka si. Cun mitu ka pa Stephen Hre Kio nih a rak chim bantuk in United States Chin Coalition ah a chairman ka tuan lio a si. Ka lawm. Kan i lawm. Uh, Pu Tum nang zong van van lang ve ta law tlawmpal uh, theihternak te kan ti lai maw? Van greetings te van van chim ve ding kan lo kan sawm sorry. Oh, ka lawm uh, Zotum hmung ka si. Chin Association of Maryland hem ti zong kan mi ah Executive Director ka si. Kan nih hi Maryland ah a hram kan si. I a rauh hlan ah Washington DC ah zung kan dirh cang lai. A rauh hlan ah ka ti te hmaizarh ah i a biapi bikmi cu atu Burma Act of 2021 hi kan aupi. Cucu atu kan hmai a ṭhu vemi Reverend Dr. Roy Medley hruainak in Burma Advocacy Group timi ah kan i tel ve. Cuka ahcun atu kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio siseh, Dr. Roding ah te, USCC siseh, kanmah camp siseh, cun CBC USA kha vialte kan i tel dih, Kachin Karen kan i tel dih hna i bu kil le bu, bu 22 hrawng kan si cu ahcun kan i tel ve. Uh, cun uh, Pathian zaangfahnak le Khrihfabu bawmhnak thawngin kan ram harnak kha report pali kan chuahpi cang. Atu hi tuzan zong ah ICJ kong siseh atu thahnak kong siseh hi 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 kannih Chin miphun ca zong ah hin sullam a ngei ve tiah kan ruat. Zeicahtiah war crime a si, crime against humanity a si ti kha. Cucaah cun tuzan ah hi bantuk hin OP kan i timmi a si. Tampi ka lawm. Kan lawm tuk. Siah cun January ka van sawm ta lai. Hello, tu bantuk caan ṭha ka hmuh ve caah ka lawm. Keimah ka min cu Genevieve Sui ka si i atu hi US ah khuasa rihmi, khuasa liomi ka si. Ka lawm. Kan i lawm. Um, an hiang le Esther zong kha van van introduce khoi ka state ah nan um nan min te mo. Ka an hiang ka van sawm ta lai. Okay. Siseh, nan ka sawmi ka lawm tuk. Keimah hi keimah ka min hi Rose Sung Hniang a si. Maryland, DC area khua a sa liomi ka si. E, atu zan ah hika hmun ah talk show ka van i tel khawh ve caah hin ka lung aa lawm tuk. Pakhat te self introduction lio si ca ka khan na past te mo recent outstanding na rak sibal nak te kha um rua dah ka ti ka kha chim na rak kan chim kho lai maw? Keimah hi CAM a bawm lengmang mi te volunteer ka si i a kan theih bik na hi cu Zophei 2018 Miss in a rak kan theih mi ka si. Ka lawm. 2018 ah khan Zophei Miss na rak si ti ko? Si si. Ah, okay, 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 okay. Kan lawm tha tha. Esther. Kanmah khem ah hin volunteer si saupi a kan bawm cangmi si. Oh, okay, okay. Hi Esther zong kha cuti ṭhiamṭhiam si ko khem i volunteer kan bawmmi si kan i lawm. Tha tuk. Esther. Mah nih vun chim seh, mah nih vun chim seh. Hmm. Okay. Ka lawm. Keimah ka min cu Esther Fachin Par si. Dawtnak in Esther tiah kan auh. Ka pa nih chim bantuk in khan ka han ka pa ha kan i theihnak zong a sau tuk lo na tiin kan i theih ka tein te atu he ka han kua hniang he zong hin avai thumnak kan host ti sang e. Ka pa na ka sawm caan paoh hin cun volunteer tein ram na miphun caah si ko ti ruahnak ngei bu tein khan kei zong camp caah hin volunteer in ka to lio pi a si ve ka lawm. Ka umnak kha sorry si Missouri State ah ka um. Mizoram an um te okay. Bia hal ding adang te zong ka nei rih kan chiah rih lai. Nang zong kha bia hal tu no. Oh, pa bia Esther a chim lomi pakhat um a philh mi. Si si si. CYO vai kha miss a si. Si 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 ma ka ka kai chiah te kai chiah rih lai du sa ka hal te lai ka ti. Okay okay. Okay, sia cun kan i lawm. Thank you. A keimah ka min zong ka van chim lai cu Salai Peter Biak Lian Sang ka si. Kei ka umnak cu Indianapolis ah khuasa liomi ka si. E tu lo lo se hi cu keimah self employed keimah ten business tuahmi ka si. Nikum ka dam lo hnu khan activity kai telmi pawl ah khan tlawmpal te ka kai din rih i organization ti bantuk pawl zong ah zeihmanh lo lo se cu a ka join mi um rih lo. Lautu mi phun ka si Lautu Foundation ah khan General Secretary ka tuan piak lio mi hna cu si. He a dang kha cu keimah personal business te kha ka tuah e ti kha chim ka duh e tu zan ah hin hitin kai tel khawh ve ca zong kai lawm e tu biaruahnak lei ah kan kan pe deuh vak hlan ah khan hlasak tu kan van sawm hmasa cem lai i Genevieve kha zaangfahnak tein van i tim ding kan i zawm kan in sawm. Atu hi online ah minung zali reng lo nih kan ṭhutpi i nan zate cung kan i lawm. Tha rak kan pe rih law, rak kan share piak rih law, na Genevieve hlasak ding ah kan in sawm. Upatnak kan in sawm. Elo a tuzan bantuk ah caan ṭha ka hmuh khawh caah ka lawm ram le miphun caah. Atu ka sak duhmi hla hi naite ah ka chuahmi hla si i Tuanbia Rolling timi hla si lai. Fur nai do fikfa thomui chan vuk laka chin dambu i zaunak man ngei lo lungkua le thinpang laka tintling chana siang lo i tlinin meram kho tawn lo maw Thaizing kan nun zei a lawh lai ti ruah a ngei la in thihnak nunnak rikar a dir na maw. nu Chon rawlum sa te zan mang tiang Man phanin Pawṭam rilṭam na maw Tha di le zan bantuk caan ah rung i nuam Ihkhun cung ah i zau ngai tuk tawn maw Nomthlai mai chungkhar tling tein lengṭi caan ngai tawn lai Khupchi kawm rual hlam rong mang tawn lai mu Ram le miphun canun thapin hmaisuan rianṭuantu hna Chin nusal pasal ṭha hna Chinmi kan um chung thil awk ṭha loin nang le min tuanbia ah thil chi cang. Meithang le chimmi rak zel tawnmi kan ram Tu ahcun zanmang chia ko kan hluan Zengkhu le pumkhu inn lo kang meikhu nih kan ram te cu khu in zel dih cang maw Chimpit vansang au in kan tuar Hacaan rian mitthli he kan ram cuan ah lung le thin ni cal Kan ram kan khua inn le lo vialte khang piak hrawh piak in Sawksam dih ko hna hmanhseh Kan ruahnak thinlung an kan hrawk kho lo. Kan thazaang ṭhawnter chintu an si. Kan ruahchannak thaizing ni ceu dawh te kan phak hlan tiang. Nu kar khat hmanh pil loin oh, teirial pacaan cu hmai kan fawn chin lai maw Chinmi teinak kan hmu hlan tiang ramchung le ramleng kan lungfahnak nih Chin miphun pumkhat ah kan canter. Oh, tuanbia roling kan ṭial ṭi hna lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. A ṭha tuk hringhran. A hlabia zong ṭha tuk atu lio miphun nih kan ton cuahmah mi kong kan miphun kong kan lung bak an hau. A hlasatu zong a aw zong an hau. A aw zong ṭha tuk in i lawm tuk hringhran e ti kha chim ka duh. E atu hi biahalnak lei in kan van peh hna lai i Dr. Matt Lee kha ka van sawm ka van sawm ta lai. Now I like to invite Dr. Matt Lee. I'd like to request you to tell us a little bit about or more about the recent resolutions made by BWA. If I understand it correctly, BWA stand for Baptist World War Alliance. So could you tell us more about the recent resolutions about Burma, and could you tell us why it's important for Burma? Thank you. Philip. Hello. Unmute rak kan tuah piak tau lo kha. Sorry. Ask to unmute to ko nai. Lo eh. So, sorry, Dr. Medley is unmuted. So with the host, the admin, could you unmute it? Hi, Dr. Malik, can you please unmute yourself? Nangmah nih na tuah piak hau men lai. Ask to unmute ka tuah ko nain. Direct in unmute ka tuah kho lo eh. Dr. Medley, can you please unmute yourself? Okay. Kha Philip nangmah si ko lai kha amah te unmute to kho lo ni cu. Did you, Dr. Medley, did you see any screen popping up, mute, unmute, something like that on your screen? Kan thok hlan ah khan a chim cang. Amah computer kha a ṭha lo i amah nih unmute mute a tuah ka tuah khawh lo lai lo a ti. Oh. Khakha host nih na tuah piak khawh lo ahcun a ngah ti rua lo ka zum. Ka ka try try try. Tunai te kha chim khawh fawn kho ṭung. Tunai te kha. Ka chim khawh ko cu. Kan kan theih ko. Okay, one trick kan pek lai mu Philip. Mute all rak kan tuah law, unmute all a zate kan tuah ṭhan law nga men lai mu. Eh, koi. Eh, na van skip chung nga ṭha le maw? Okay, okay, kan skip chung ko lai ta, sia chun te. Eh, eh. Okay. So, due to technical difficulties, we'll like to skip Dr. Medley for a moment. After this, we're gonna go on to the next question, but we'll come back to Dr. Medley later on. Um, asia chun Peilo ah te kan kal ko hen lai. Next ah khan pu pa Dr. Reverend Dr. Thei Kio kha biahalnak te kan kan von pe lai mu. Nai ready si ahcun hi kan pa Reverend Dr. Thei Kio hi Lai holh tein van in hal ko si law resolution BWA nih resolution an tuahmi kha zei bantuk deuh dah si timi kong te kha na kan chim kho lai maw? Dr. Medley zong kha kan van hal te dingmi ṭhiamṭhiam kha si ko na khan Lai holh tein hi resolution hi zei bantuk deuh dah si, zei ruang dah a biapi ti bantuk te na kan chim piak ko lai maw ti kha ka van hal. Hey, keimah ka hmuh ning a ṭha bik cu si lai lo, a tling bik zong si lai lo nan keimah ka hmuh ning cu hitin si. Kawlram cu Baptist Khrihfabu saupi kan umnak a si. Kum 200 leng salah kum 200 leng kan si ve cang i kan sau ti sehla vawlei cungah hin Baptist Khrihfabu a uak lei phun kan si khua ram pakhat ahcun. Cun American Baptist Churches he kan i peh i American Baptist Churches kha Baptist World Alliance member a si. Cucaah cun American le Baptist World Alliance nih Kawlram kong an ser hi a hmaan ko ti ka ruah. Pakhatnak ah, pahnihnak ah Baptist World Alliance hi hi bantuk ah hin ramram khat ah harnak an ton tikah an ruahnak a chim phun an si, an chim theo. Kan bia kum hram a si cang, kum ngat a si. Dr. Samson Kawlram in a ra i Kachin in hruaitu pa pakhat religious freedom ca Laitla vei America a ra i Donald Trump zong a ton i Cu ahcun meeting a kai ca cun bia chim ca cun Kawlram a tlun tikah khan Kawl cozah nih an tlaih lai, thong an thlak lai, taza an cuai lai ti kan theih. Le ma cucu Aung San Suu Kyi cozah chan lio sihmanhsehlaw ana ngei taktak cu ralkap an si ko caah ralkap nih an tlaih lai, thong an thlak lai ti kan phang ngai. Cucaah American Baptist Churches zong kan chimh hna, Baptist World Alliance zong kan chimh hna i American Baptist Churches he Baptist World Alliance he ca an ṭial Kawlram ah. Kawlram cozah sin an ṭial, Aung San Suu Kyi sin zong an ṭial. Mah kha an ṭialmi kha hmual a ngei tiah ka ruah. Dr. Samson kha a va tlung an tlai lo. Cun tlawmpal ah thlali thlang ah taza an cuai lai ti kan theih ṭhan. Mah cu zong cu taza cuai loin an um ṭhan. Le cucaah Baptist World Alliance nih kha bantuk ca an ṭialmi hi hmual a ngei ko ti ruah rei ka ruahnak a si. Cun Baptist World Alliance hi vawleicung pumpuluk i Baptist lawngte ka ruahnak ah membership hi million 100 leng an si lai. Mah cu nih cun vawleicung pumpuluk nih Kawlram kong an chim tikah hmual ngeih lo awk a ṭha lo tiah ka ruat. Cun Kawlram kong cu a hramthawk tein an theih ngai fawn caah Kawlram kong i ca an chuahmi hi a theimi nih siaherhnak a ngeimi nih biatak tein ṭang in an chuahmi si caah zumh awk tlak an si, bochan awk tlak an si ti zong ka zumh. Baptist World Alliance hi. Cucaah cun hi bantuk ca an chuahmi hi kei cu ka lung aa lawm ai te. Hmailei zongah an kan ṭanpi lai ti hi ruahchannak ka ngei. Cun anmah Baptist World Alliance an VS zong cu American pa si, America Washington DC a um ve ko. Le va ton khawh si, va biak khawh si, kan ruahnak va chim khawh si. Kan caah hin Kawlram mi Khrihfabu kan caah santlai ah ka ruat. Cun Baptist World Alliance cu Khrihfa lei a si caah Khrihfami nih khati lei khan ca an ṭial tikah hin religious ve freedom lei zong ah hin biaknak lei zong ah luatlat deuh kan um khawhnak hnga ding ah hin biatak te a ṭangtu phun an si. An cungah kei cu kaa lawm ngai te. Thaizing kip tu ah a phi zeihmanh a chuak lo tiah va ruat hna cu si law kan hmuh lomi kan theih lomi nih hmual a ngeihnak kha tampi um ko lai ti zumhnak ka ngei. Le cu vial siseh law ka lawm. Kan i lawm. Ka khan tlawmpal te add kan van tuah lai maw, tlawmpal te hal chap kan van duhmi cu hi BWA nih hin teh a dang kong legal tazacuainak kan ti lai cu ICJ lei ICC International Criminal Court lei ah hin teh BWA nih hin khika lei bantuk ah khin teh karhlannak ding ai timmi hna um el maw? Lei cu ka theihmi um lo. Ka thei lo ke cu. Okay, okay. Kan i lawm, kan i lawm. Dang question tete zong um ahcun kan van pe rih ding kha um rih caah kan i lawm tuk. Pa. Si ahcun atu he an hniang kha hlasak ding kan van sawm ta lai. An hniang kan van hlasak ding kan van sawm lai mah khawh hin Dr. Medley kha tlamtling cang ko lai dah tiah ka ruah. E an hniang kha hlasak ding kan van sawm ta lai ka lawm. Hello, tuzaan fungkhatnak ka sak hnga dingmi hi salcan kan zuam ti lo, kan zuam hrim ti lo timi si lai. Sang. Thil caan kan zong chim ti rih lo. Laikung ca chuah siampi te aw. Rung ti lian bang kan luang ti lai, luang ti lai, luang ti lai, aho va kiang ti lo. Sal caan kan zong chim ti rih lo, Lailung rung khua zong ah kan va, ah kan vai, Lailung rung khua zong ah kan vai. Thil lian mi bang rung tlang cang lai, sal caan kan zong chim ti rih lo. Len na vang lo ruang kan zuam cio lai kan ram caah, ram caah, ram caah, kam lo chung ca bang dir cang lai. Sal caan kan zuam chim ti rih lo, Lailung khua zong ah kan vai, ah kan vai, Lailung khua zong ah kan vai. Cerlian ni bang rung tlang cang lai, sul cang kan zuam chim ti rih lo. Kan van lai lungrong khua zong ah kan van e. Cerliang mi bang hung tlang cang lai, sual cang kan zuam chim ti rih lo. Kan lai ti va phat lim si mu, thlanglei kawl bawi van kan hai lo, kan hai lo, kan hai lo, mun sawm ting ah phun zuar hlah u. Sal caan kan zuam chim ti rih lo, Lai lungrong khua zong ah kan van, ah kan van, Lai lungrong khua zong ah kan van e. Cerlian mi bang rung tlang cang lai, sal caan kan zuam chim ti rih lo. Sal caan kan zuam chim ti rih lo, Lai lungrong khua zong ah kan van, ah kan van, Lai lungrong khua zong ah kan van e. Cerlian mi bang rung tlang cang lai, sal caan kan zuam chim ti rih lo. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Kan i lawm hringhran. Um, siacun uh, Dr. Matt Lee kha kan van try ṭhan tuah lai maw? Kan van try ṭhan lai. Hello, Dr. Matt Lee, I'd like to try it again for the second time. How's Okay. that? Yeah, all set. That's great. Okay, thank Thank you, you. Peter. That's great. That's great. So I'd like to invite you to tell us a little bit about the BWA resolutions. BWA has made a resolution. I believe it's important one. Could you tell us about it? And could you also tell us why it's important for Burma, especially for the Chin people? Please. Oh, thank you very much. I know that Reverend Stephen Recchio was speaking about it earlier, so I hope I don't repeat too much of what he said. Ka lawm, ai tuan deuh ah khan Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih khan tlawmpal te cu a chim cang ko natein a chim cangmi kha keimah zong nih ka chim ṭhan tikah khan ka nolh tuk lai lonak kha ka rak i zuam lai. The Baptist World Alliance is the global representation of Baptist. Baptist World Alliance timi cu vawleicung pumpi i Baptist mi vialte caah a dirhmi a si. Conventions and unions from around the world make up the Baptist World Alliance, including the Myanmar Baptist Convention. Convention pawl le bubu in um ciomi vawleicung ramkip i ummi vialte nih an dirhmi a si i mah bu chungah aa tel vemi cu Myanmar te Baptist Convention timi pawl zong kha an i tel ve. And so the beginning of July, the Baptist World Alliance met in Birmingham, Alabama. July thla hramthawk ah khan Baptist World Alliance timi pawl kha Birmingham, Alabama ah khan an i tong. US khua chung a si maw? That meeting is the voice of the Baptist World Alliance. Mah meeting cu zeidah si ti si ahcun mah meeting cu vawleicung pumpi Baptist ummi vialte hna ca i aw a si. In that meeting, a resolution was adopted that condemned the overthrow of the government by the military junta. Mah meeting ahcun zeidah resolution timi cu Lai holh in khan biachahnak biakhiahnak ti deuh khin keimah nih khan cun ka van leh khawh i te ka van palh deuh sual khan cun kan pale zong nih khan a rak kan bawmh ṭhan te le i te mah biakhiahnak an tuahmi cu ka hin te Kawlram a cang cuahmah mi te Kawl ralkap pawl nih a kan uknak kan duh lonak langhternak ca i anmah hlonhnak ding caah khan amah meeting khan tuahmi a si. It also condemned acts of terrorism by the Tatmadaw and the State Administrative Council against the people of Burma. Mah zong ahcun Tatmadaw pawl nih nan ningcang lo ning in Kawlram mi vialte a tuahto ning hna nak ca pawl hlonhnak chih ding caah khan a si. It named specifically the burning of villages, churches, and the detention of pastors and religious leaders as acts of terrorism. Zeidah misual hna nih a kan kahdohnak ah a langhter bik tiah kan ruah kan telh chihmi cu kan biakinn an khanghmi, kan biaknak lei ah hruaitu vialte an khanghmi, mah lengah kan biakinn le kan hruaitu biaknak lei hruaitu lawng si loin kanmah kan khua, kan peng, kan tlang an khanghmi vialte kha a si. So this was quite a strong statement by the Baptist World Alliance. Mah statement kan tuahmi he a biapi ngaingaimi le a ṭhawng ngaingaimi pakhat World Baptist Church World Baptist Alliance nih a tuahmi a si. In addition to condemning these acts of terrorism, it called on Baptists around the world to be in prayer for the people of Burma and to assist in humanitarian relief for those in need. Mah nih hin zeidah midang vawleicung ummi Baptist vialte a sawm chih hna ti si ahcun Kawlram mi caah te ka hin hi puan ei ding lei in te humanitarian te bawmhnak a si khawh chung in bawmhnak ding caah le chawva lei phaisa lei in bawmhnak ding caah le thlacamnak lei in khan bawmhnak ding kha mi vialte kha a sawm chih hna. The resolution was first submitted by the Burma Advocacy Group of the American Baptist Churches with the research that has been done by Dr. Zo Tum Mung and the Chin Association of Maryland. Mah hi zeitindah statement hi report kan pek i zeitindah mihmai kan va chuahpi ti si ah khan cun hika zawn Pu Zo Tum Hmung hruainak in CAM pawl nih research report an tuahmi vialte kha CBCUSA he bawm in an tuahmi mah hmang chih in khan mah kha report kha kan piahmi a si. In adopting this resolution, the Baptist World Alliance was speaking to two audiences. I mah kan chim tikah hin mah konglam kan chim tikah hin kanmah nih hin minung mipi phun hnih sinah bia hei kan chim. The first audience is you, our brothers and sisters in Burma. We want you to know that we are in solidarity with you. I a pakhatnak bik i kan mipi sin i kan chimmi cu nanmah hi nan si. Kan u kan nau, Khrih ah kan u kan nau a simi Kawlram mi mipi hi nan si. I zeiruangah ti si si ahcun nanmah hi kanmah nih nan tuarnak vialte hi kan in theihpi hna, nan harnak vialte kan in theihpi ko hna tinak caah a si. The second audience are the governments and agencies like the United Nations, to whom now we appeal to add their efforts to those that are already underway to overturn this unjust military regime. A pahnihnak i kan mipi hna cu US ka tu te vawleicung government pawl te cozah hruaitu sinah le United Nation timi bantuk agency a phunphun sinah khan a si. I cu nih cun Kawlram ralkap miṭhalo pawl a dohtu hna mipi bawmhnak ding caah khan a si. So this is a very important statement by the Baptist World Alliance. Thank you. I cu cucaah cun mah statement hi a biapi tukmi pakhat ah chiahmi a si World Baptist Alliance pawl nih khan maw? Ka lawm. Thank you so much. Kan i lawm tuk hringhran. Um, we might have more questions on this later on if you would have more times. I may need to ask you a little more about the what are the impacts, what kind of results are you expecting, and so on. So, but we're not going to do that yet. We will probably catch up later on. So, atu hi Genevieve Sui kha, sorry, Dr. Medley, I wonder if that's all you you can you, that's all you tells us about the resolution for now. I hope I didn't interrupt you. No, no, no. I think that's sufficient for now. We'll see what other questions there are. Okay. All right. Well, thank you so much. Kan i lawm tuk hringhran. Atu hi Genevieve Sui kha kan van sawm than ta lai i hlasak tu hla kan sak piak ding caah Genevieve Sui kha kan van sawm ta nak caan si lai kan lawm. Elaw, atu ka sak dingmi lai i Lairam lo cun timi hla si lai. Hringdilde kan Lairam a dawhtertu Ṭhal caan thawk theifai ceu le vaurong par hna Tlang thingkep pardaw hna nih hung thuam chinnak aw hawi kan chim lo semnak Lairam dawh hlei iang ngei Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo Lairam lo cun ka nun siaram kho lo e Lai miphun le Pathian tal lo hin cun kan nunnak tham bau rua ka ti Lairam lo cun zei chan hmanh i thleng ai kun ka thinlung ah Lairam daw ka tleichannak aa thleng lai lo Lai miphun Sam hrihmi ka si caah hin kan phun hawi sin Lai ka sinak dirpi ko ning. Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siaram kho lo e. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun kan nun. nunnak cham pau rua ka ti Lairam lo cun. Lairam cu sifak ram har kan si caah fimthiamnak rumnak in cun hawi kan tluk lo. Sihmanhseh mithiam sang ram nih a ngei lo mi kokek thil chuak in Lairam nih kan nun a cawm. Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siaram kho lo e. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun kan nunnak cham bau rua ka ti Lairam lo cun. Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siaram kho lo e. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun kan nunnak cham pau rua ka ti Lairam lo cun kan nunnak cham bau rua ka ti Lairam lo cun. Ka lawm. U Ce cungah lunglawmhnak tampi kan nei a manh lo karlak pi ah te a caan tampi a kan pek caah khan U Ce na cungah lawmhnak tampi kan nei. Mati si cun kan biahalnak lei in kan caan kan rak peh ko hna le te ka hin ka pa Zo Tum Hmung kha tlawmpal te biahalnak kan van duh e. E tunai ah khan ka hin kan pa Pu Hre Kio zong nih khan resolution kong kha tlawmpal a kan chimh cang cun Dr. Medley zong nih khan mah kong ṭhiamṭhiam kha kan fianh ngai cang ti khan ka ruah i nang nih tah mah resolution kong he zeitindah na hmuh e na ruah ning a si timi kha nangmah hmuh ning le ruah ning kha tlawmpal tein na vun kan share kho hnga maw? Baptist World Alliance vawleicung i Baptist Khrihfabu komhnak timi hi vawleicung ram 128 ah a ummi Baptist bu vialte aa fonhmi a si. Cuka ahcun kan pale pahnih Reverend Dr. Stephen Hre Kio siseh, Reverend Dr. Roy Medley nih an chim bantuk khan Myanmar Baptist Convention aa tel ve. Atu i US i Baptist Convention aa tel. England lei siseh, vawleicung ram 128 pi nih fonhmi bu nih i channak a si tikah hin a biapi tuk. A biapi tuk hringhran. US a si ah, England a si ah, khoika si zong ah khan Khrihfabu pi nih bia an chah cangmi kha cu politician ramkhel hna nih khan ruah lo ṭha kha si ti lo. Cutluk cu a biapi mi kha si. An bia zong a fak ngaingai i thlacam piak hna usih. Hiti thil an tuahmi hi kan duh lo. UN Security Council nih bia rak chahmi zong kha kan dirkamh ti kha an ti i democracy um seh, human rights um seh an ti. Dr. Ray Medley nih a chim bantuk khan biakinn khanghmi kong an tel, pastor an tlaihmi hna kong zong khan tel. Pakhat langhter ka duhmi cu Dr. Medley nih a chimmi ah khan kanmah Chin Association of Maryland nih research an tuah i mah kha kha kan lak tiah khan a ti. Hi kong he pehtlai in hi research i report kan ṭialmi kha a kan bawmtu Khrihfabu nanmah um hlah u law kan ṭial kho lai lo. Khati kan ṭial tikah khan kanmah pakhat lawng kha si lo hika ah hin research lei ah PhD degree a ngeimi siseh Indiana University intern kan ngeihmi hna law a kai cuahmah mi hna siseh a dangdang minung pali panga nih kan ṭialmi kha si. Cun ram chungin hi thawngpang siseh hmanthlak tete siseh nan min chim awk ṭha lo Nan umnak zong chim awk ṭha lo. Kha bantuk nan kan pekmi kha nanmah nih kha bantuk ka thawngpang kha rak kan pe hlah u law khatluk a ṭhami ca kha kan chuak kho hnga lo. Cucaah cun Thantlang i biakinn an khanghmi kan lung a fak. Atu ah Ramthlo lei siseh biakinn an khanghmi kan lung a fak. I kan harnak cu vawlei nih a theih cuahmah ko. I teinak cu a nai cuahmah ko. Pathian kan sin a ṭang ti kha chim ka duh. Tampi ka lawm. Kan i lawm hringhran. Asiahcun uh, mah BWA nih hin statement an van chuah tikah aw thang taktak in a fak taktak in Kawlram cozah kha fungfek in an van huai ti u law kan palh hnga lo tiah ka ruah i khatlei kap ah lawm um tuk cun khatlei kap ah scam nih Chin Association of Maryland nih he tiah phaisa dih thazaang dih a caan dih tak in resource tuah report tuah ti hi mah hi Chin miphun nih kan chambau cemmi si ah khin ti ah khin ka ruah i khi bantuk hna nan van chuahpi caah khan lunglawmh awk ngai si kan miphun nih kan ruah thiam ahcun thil ngan tuk mipi na kan tuah piak timi zong kha khat ka ka kan kan lawm tuk hringhran. Le biahalnak ah khan kan van peh rih ko hna lai i atu hi topic dang deuh ah van kal ko hna usih law naite naitan ah khan a cangmi Jimmy ko Jimmy le Phyo Zeya to kong Phyo Zeya to siseh a hawi le dang pahnih mu anmah hna Kawlram cozah nih fak ngai in Kawlram cozah ka ti tikah Sakasa Sikawngsi nih fakpi in an thah hna ti ko usih. Thah cio hmanh ah khan fak khun in thinlung fak ngai in an tuah hna tikah mah kong he pehtlai khan Dr. Roding ah kha tlawmpal bia von hal kan duh i hi hna pahnih an thah ning kong hi zeitindah na hmuh ning si? Annih cu dothlennak ṭawhlan i a tuahtu si i hriam in ral a domi si an kut ruang zongah mithi zong cu tampi an um ve hrim ko. I hi hna hi Sakasa nih hin hitin an tuah to hna tikah hin mah hihi legal perspective siseh political in siseh social perspective phunphun hi hi zei zeitindah na hmuh ning si timi te kha von hal kan duh ngai. Oh, ka lawm. A tawi khawh ningin sim ka zuam lai i Jimmy timi kha a kawl hmin ngaingai cu Chaw Min Yu a si i anih kha a ngakchiat lio ah Roman Catholic sianginn a rak kai i cucaah Khrihfa hming Jimmy ti a ngeihmi a si. A kawl hming ngaingai cu Chaw Min Yu a si i Shitli Lung Khongsong Min Ko Naing te he ṭhi khat an si. Khongsong pakhat a si i kum 55 lawng a si hrih. Cun kum saupi voi li nga thong in a rak tlak balmi a si i a nupi Nila Ting zong kha Shitli Lung Chaungta Gong Song a si i tu hi fate ngakchia te an ngei. Anih kha an that ni 24 hrawng a si lai tiah kan zumh maw Saturday ah khan. Cun a dang pakhat Phyu Zia To kha a pa cu ma si tua phet saya si takatu pa mo kha chuk a si. A nu zong kha sibawi a si. Cathiam chungkua an si i Phyu Zia To kha acid a phueh hip hop music a phueh ah nitric acid ti i rak hmingthangmi kha a si. Kawlram ah a hmingthang lar ngai. Kum 2015 ah MP a rak si. MP Hluttaw Kusale term khat a rak tuan i cu lawng si loin Daw Aung San Suu Kyi nih hei a fapa bantuk i a hruai zungzalmi Taluk ah siseh ram dangdang ah India a tlawng zongah a hruai a fapa te hna an um ti lo tikah Phyu Zeya To kha a fapa Muisa ta bantukin a hruai zungzalmi a si. Very close a si. A dang pahnih Hlah Myu Aung le Aung Tura Zaw te kha cu Hlaing Hlaing Taya i lutat hmu i an kaimi pawl an si. Okay, khate na pali kha Jimmy le Phyu Zia to kha nikum November ah an kai. An kai i letnet he kan kai an ti a fiang maw cu thei ti lo. Kha a si i tu tu kum thok lam February hrawng ah khan tiran an rak pe. Tayayung ah si loin Thawngduin ah khatin proper trial um loin tiran an rak pek i kan that lai an ti tikah leilung tlun nih that hlah u an ti. ASEAN a si zongah ram dangdang UNO tiangin that hlah u an nih hi ti kha a si i a hnu bik ah zarhteni ni 24 hrawng zinglam ah khan an that ti kha a si. Khami nih zeidah a lantir tiah cun pakhatnak ah cun khate hna pali kha hero ah an chuak. Taye kong ah an chuak. Cucaah Min Aung Hlaing te kha an palh an palh cekcek ko. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah anmah sitkong si khi tu ahcun kha UN Security Council tiangin ASEAN tiangin ha condemnation an tuah cang. UN Security Council resolution ka ram 15 ah Taluk le Russia hman nih a ṭan ti lo mu. Cun zahan ah khan India zong nih strongly zei kan ti lai, kan thin a har, kan thin a nuam lo ti khan India nih zong a um khawh ve ti lo mu. Kati khan a um i cucaah cun pakhat lah ka cun Shitli Lung Chawngta Gong Song kha kan that khawh ti an piahnak si. Pahnihnak ah Aung San Daw Aung San Suu Kyi i a fapa bantuk kha an thatmi kha Daw Aung San Suu Kyi kha a thinlung re thei seh ka lehsa an chinak si. Kha kha an awng min lo cikcek tein ka hmu. Tu kha leilung tlun nih condemnation an tuah. Cu hlei ah ka chim bantukin anmah pali kha hero in a chuak. Cun pathumnak ah cun Kawl mipi, Burma ram mipi pawl dihlak in na cin chet a ṭih si lo, a hua si lo in na cin chet Lai holh cu zeitin dah kan ti lai mu kha kha thinlung kha a chuakter i cucaah cun tu hi ṭawhlan i khi hi hnakin a tam deuh in ṭawhlan i kha mipi nih an tuah lai ti hi ka zumh mi si. Ka lawm. Tlawmpal te von pehchap ka duhmi te cu tika khan Sakasa nih hin atu zing ah khan thawngpang a rak ummi cu an thah hna tikah direct ku Phiu Zeya to kha cu an vuak an vuak i mah hri thlaihnak ding ah khan a kal hmanh kal kho ti lo, an drag i a kut bak in an dawh i an kalpi ti si. Cun Ku Jimmy kha a hrian thlaih hnu ah khan a thi kho lo ti si. 15 minute khawng ai sual i a hri bak in an lak ṭhan i vawlei tlak hnu ah an velh chap i cun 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 an thah ti kha thawng dun tarin bak kha tu zing ah khan rak chuak ṭhan mi um le kha bantuk si tikah mah hi hi zei kan ti lai, Sakasa nih hin Sikawngsi nih hin zei bantuk dirhmun ah dah, zei bantuk base in dah mah hi te dan hi a pek khawh ning hna si, legal perspective in kan hal duh i mu mah hi hi an nih khi tahchunhnak ah Kawlram cozah bak kan si ti hmanh khi va ti hna seh law na township phuai si pong ah hi bantuk te dan pek ding ti bantuk hna maw an base a zei deuh ah dah an base taktak timi te kha mu zei atu nai na chim bantuk khan kan thah khawh hrim ti bak in duh lo bak in thahmi maw si, anmah lei in legal base an i laknak dingmi a um lai ti na ruat maw? Cun aw aw mah mah ka zawn te kha chikat te na kan chim chap kho hnga maw ti ka van hal deuh. Atu na chimmi news kha cu rumor deuh a si lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Thawngdun Tarin ti bantuk kha confirm cu a si lai lo. Kei zong ka rak rel ve i khakha cu ahohmanh nih confirm khawh a si lo i a hmaan zong a si khawh, asinain kha cu confirm a si lo i comment ka pek duh lo mah ka ahcun. Cun a ngaite ti ahcun Kawlram ah tira nan pekmi hi kum 30 leng lo ah tira nan pek ti lo. Tu kha ka lehsa chi bantukin an tuah hrim mi si ti kha si. Cun pahnihnak ah Kawlram ah ubari ah khan tiran pekmi vialte hi nauhsung a sinh tiang a yu khan win khunh si. Appeal tuah khawh si. Cun clemency pardon kha Tamara nih a pek khawhmi si. Tamara nih a pek ti lo lawng ah khan that ding an si. Tu ah Burma ram ah Tamara um lo. Cun Min Aung Hlaing kha amah sah kah sah ukatha si zongah ka kui u si chuk bu chuk mu ji zeizong a si ah ani kha legitimate Tamara a si lo. Amah nih khan thahnak nawl a pek khawh lo. 2008 Achikhan Upari in kan tuah an ti. 2008 Achikhan Upari ah fiang ngai a ṭialmi cu lu tidan kha a sang cemmi Naingan Tamara nih pardon a pek khawh, khami appeal khawh. Tamara nih appeal mi let a khan lo lawng ah khan that ding si. Cucaah cun khami kha upari meh in an tuah. Cun an sitsi mi zong kha upari meh a si. Cun cumi hnu ah prison manual a um, thawngduin let lettong upari um. Fiang ngai in Mirang chan ihsin an rak hmanmi um. Mi pakhat tiran an pek ahcun mahtin mahtin tuah lai ti kha upari ah fel ngai in a ṭial. Nauhsung ahcun zeitindah an ṭial ti ahcun sibawi nih a zoh lai, cutin cutin tuah lai, caan mai an check lai. Caan mai a ṭhat lawngah heng ding a si. Cupi tat ding a si. Cupi tat hnu ah a body, dead body kha a mi a nu le a pa an chungkhar nih an rak hal ahcun tawng suyin pe ah ve ti si. A cawng pia chet zong zia um lo ahcun an pek ding ti kha upari ah ṭialmi si. Tu kha an hal ko, an pek lo mu. Khati khan a thok ka isin kha tiran an pek thok in an heng a body an pek duh lo tiangin tu tiangin an body kha khoika um thei lo. Cucaah upari meh lu tat hmuh ngaingai a si. Hihi tiran a si lo. Min Aung Hlaing sit saka sa kha lu tat hmuh cu lun lu tat tama an si ko. Tikah hin keimah pumpak in te mino deuh kan van si tikah hin Kawlram kong tampi he caan caan ahcun kan relmi in khin kan thei dih tawn, kan i fiang dih tawn lo i ka hin doctor ding ah nih khan tlamtling taktak in na van kan chimh caah khan kei zong khi a thar in khin fiannak tampi ka hmuh i ka lawm. Cun a hleice khun in pakhat te bet ka van duhmi cu atu an van thah ka hna khan cun Lai lei kanmah kan chungkhat lila zong khi kan van chawnh tawn hna ah khin a mati mi an thah lengmang hna hin cun lungdong hi a si cang ko. Ral zong hi tuk ti lo a ṭha ko le ti bantuk ti lungdonghnak thazaang dernak tampi kha mipi nih khan a rak um na tein tunai na van chim ah khan cun mah an rak thihmi an rak thahmi hna zong hi a hmaan lo tukmi ngaihchiat tuknak a si ko nain khatlei kam in cun Pathian nih kan caah khuakhanmi zong a si kho ko i atu caan cu cun te ngaihchiatnak lawng lungkuainak lawng si loin vawleicung mi nih hi an tonmi ruangah hin annih cu kan hero caah an thi ko caah khan te vawleicung mi tu nih an theih chinchinnak le a kan tuanpi chinchinnak kha a van langh ṭhan timi te kha fianternak le theihternak na van tuah tikah khan kei zong kha a thar in thazaang tampi ka la ṭhan i ka han a kan zohtu mipi hna zong nih khan te thazaang nan lak tla ṭheo te kha zumhnak ka ngei i mah kong ha khan te kan pa le nan ruahnak hi theih kan duh i atu bantuk nan ruahnak kan theih tikah hin mipi kha thazaang tampi kan la lengmang i ka hin ka pa Dr. Hre Kio kha te ka vun hal te ko le i amah aa khatmi biahalnak ṭhiamṭhiam kha te atu ka Jimmy le a dangdang an van thah hna tikah khan ka hin ka pa doctor ding ah nih cun tampi a kan chimh ve cang ko bantuk in khan nang nih tah zeitindah mah kong hi na hmuh ning le na ruah ning a si timi kha zaangfahnak tein na ruahnak kha rak kan share ve ding in kan vun sawm. Kei ka lawm. Dr. Dinga nih tamlak te a kan chimhmi kan i lawm ngai te. Kei pakhat te ka chap duhmi ce da si ti ahcun hiti in a hmaan loin mi an thah hi atu ve khatnak zong silo a hlan ah Ne Win chan zong an rak thah cang hna. Le an thah lonak kum 40 hrawng si cang i atu i an thah tikah hin mi thinlung chungah a fak hlei, a mui a chia hlei, cun upadi zeihmanh um lo, a ruak hmanh an lak kho lo ti te hna, an bia an ceih tikah sihni zong an hlan piak hna lo ti te hna, a zu khan khawh lo zong a si te ti te hna, a dihlak ten zoh tikah cun atu i dinga ti bantukin mithat lainawng an si lai holh cun lainawng an si ti si. Dan in te dan an pek si loin lainawng lainawng an si. Mah cucaah cun thil um ti ding a ra kei ka hmuh ning ahcun khati thil a ṭia lo tuk an tuah caah Pathian zong nih a thluachuah hna lai lo ti ka zumh bak ko. A thluachuah hna lai lomi hi zei can ah dah a dongh lai ti cu ka chim kho lo. Sinain Pathian thluachuah an dong bal lai lo. Pakhatnak. Pahnihnak ah anmah dotu PDF an ṭang chin lai. Nizan ti ni ah NUG president nih a chimmi ka theih tikah fak chinchin in kan doh hna lai ti kha. Atu ah Kawlram ah PDF kha hmun 230 ah kan nei cang a ti. Mah khakha ramdang mi hriamnam kan kan hal piak hna lai i fak chinchin in Min Aung Hlaing kan doh lai a ti kha. NUG nih biatak tein an ṭang lai. PDF an ṭang chinchin lai. Anmah Min Aung Hlaing a huatu an tam chinchin lai. Cun keimah ka zumhnak ah cun anmah ralkap mi lak zong ah hin a ṭia lo thil thil a tuahmi pawl an hmuh tikah hin lungtling lomi an tam deuh chin lai ti ka ruat fawn. Cun hiti Min Aung Hlaing te nih thil an tuahmi ASEAN zong nih an lungtlin lonak an, an langhter. A hlan ah an langhter bal lomi atu an langhter. United Nations Security Council nih vei uh, hmaan lo kan lungtling lo tiah condemn an tuahnak an langhter. Kha bantuk kha a um bal lomi si atu Min Aung Hlaing te cungah hin. Sihmanhsehlaw atu cu an dihlak in Security Council dihlak in Russia le Tuluk tel tiang in India tel in an condemn tikah vawleicung pumpuluk nih an condemn tinak a si. Cucaah cun ram chung zong ah siseh, anmah ralkap lak zong ah siseh, Asia ram chung zong ah siseh, vawlei pumpuluk zong nih hin an hnon cuahmah ko caah keimah ka ruahnak ah cun anmah le anmah an thihnak thlan thuk deuhdeuh in an cawh rua tiin ka ruat. Le cucaah cun thader lei ding si lo. An thah hna cu kan ngaihchia. An family ca thla kan cam, an zawn kan ruah hna, a poi ngai kan ti, kan lung a fak, kan ngaihchia ngaingai. Sihmanhsehlaw mah kha nih khan thil sual tuk an tuah caah a chuahpimi kha Kawlram pumpuluk minung uh, thinlung nau in le thadernak ah si loin ṭhawnnak le thinlung ṭhawnnak le thazaang chuah chinnak le Min Aung Hlaing la party hi tuan ah dih hna seh an ti chinchinnak a si lai ti kha kei cu ka zumh. Atu vei dinga zong nih a timi mah hi pali hna hi martar phun ah minthang ah an cang a timi kha hmaan te ko lai. Atu zong ah hmaan ko cang. Cucaah cun hi bantuk an tuahmi nih hin an lam an i phit. Thluachuah lam an nei lai lo, an lam a pit chin. Cucaah cun mipi an ṭang chin lai i an nunnak ralkap ralkap cozah tuan lei ah an dih nakhnga ding hi a biapi deuh a zual chin a ṭhang chin ti ruahnak ka nei. Mah kha zawn te ka chim duhmi si. Ka lawm. Keimah nih te biahalnak kha ka vun pe le i tu he Pu Zo Tum Hmung kha te question aa khatmi te bak a si ko. Hi Jimmy te an thahmi hna kong he pehtlai in hin te nangmah ta na ruahnak te kha tlawmpal te va kan share ve law te kan duh. Dr. Rodinga le Reverend Dr. Stephen Hre Kio an chimmi kha tling ngaingai i pakhat pahnih chap ka duhmi um. Pakhatnak cu Min Aung Hlaing le amah bu nih hin Cim, Cimmi le a dang pathum an thah hna tikah UN i phung pakhat a simi Crimes Against Humanity timi an buar. Cucu Crimes Against Humanity timi cu sualnak a ngei lomi va thah kha si. Hi ruangah hin ICC ah taza cuai khawh an si lai. ICJ zong ah siseh, ICC zong siseh, ram zeimawzat ah taza cuai khawh an si lai. Pakhat. Pahnihnak ah US i Senate ah Foreign Relations ah a lutlai simi Senator Menendez nih statement a chuah. Cuka ahcun Biden acozah nih hin fakpi in Min Aung Hlaing hi ti cang seh ti. Cu ve bantuk in Republican lei nulepa caan an ruahmi hruaitu a simi Senator zong nih Biden acozah nih hin Mitch McConnell, Senator Mitch McConnell nih Biden Biden acozah nih hin Min Aung Hlaing fakpi dantat cang seh. Phaisan hmuhnak a hrampi vialte kha chat dih cang seh ti zong kha a ti. Cucaah Washington DC an thin a phawh taktak cang hna. Thaizing kip tu ah cuan te ko usih. Pathumnak, kanmah camp Chin Association of Maryland nih statement kan chuah. Cuka ah pakhat kan tenhmi um. Cucu 1976 ah kanmah Chinmi kan unaupa Salai Tin Ma Ung zong hi bantukin an rak thah ve ti kha kan ti. Kha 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 kan aupi cio a hau. Okay. Um, Putum nai eh, mah mah vial kha van sir ko lai te. Oh si. Okay. Hello. Si asi ko kha vial kha si ko. Okay. Okay, okay, sorry, sorry. Na na bia di adi thai ri rua lo ka te. Ah ka lawm. Asia cun po Dr. Matt li zong kha hi kong ah hin tlawmpal te van hal ve ka duh mirang holh ten ka van hal lai i Esther nih khan zaangfahnak na kan leh piak ding khan kan kan sawm cia duh mu. Dr. Matt Lee, I would like to ask you about the recent brutal executions of two democratic democracy activists in Burma, Jimmy and Zaya Daw. Actually four, the total of four young men, I would say, were executed by the regimes. So I believe you must have heard about it, and I like to ask you about your perspective, your personal opinion on this, please. Thank you. Yes, it has gained worldwide attention. And we certainly share the sorrow of the people of Burma at these extrajudicial murders that have occurred, as well as their outrage against them. E si te keimah ka hmuhnak in ka rak chim ve lai ka lawm ate e mah kong an thahmi hna kong ah hin vawlei cung pumpuluk e an an attention van ti cu an ruahnak le an hmuhning kha an thinlung a van lak ngai te an thinlung a lak tuk hringhran e cun ka hin Kawlram mi zapi te le anmah an chungkhar an fahnak an tuarnak vialte le te an ningcang loin ka hin kanmah hruaitu an van thah hna tikah khan mah mah vialte kha kan tuarpi hna. We consider it another act of terrorism on behalf by the junta in order to frighten the people and to try to continue to impose its will upon them. But it is also backfiring against them. Te mah i a cangmi thil cu Kawl ralkap miṭhalo hna misual hna nih an tuahmi thil mipi nih kan ṭih hna seh, kanmah kan ruahnak, kanmah kan duhmi hi a cung bik ah um selaw mi nih rak kan ṭihnak seh tiah an tuahmi a si ko natein tunai kan pa nih an rak chim cang bantukin anmah le anmah anmah kut lila in an rak i ṭhuat zong kha a si ve. For example, in the United States Senate, there is present the what is called the Burma Act of 2022, which is a major bill being considered by our Congress to bring sanctions and other measures upon the SAC and Tatmadaw in order to weaken them and to help to begin to return the government of Burma back to the people of Burma. E zeitluk in dah a zici ti si ahcun bianabia ka chim a si ahcun atu ah US Senator sinah te a phanmi pakhat cu Burma Act of 2022 kanmah Laimi tampi zong nupa zong nih kan rak sign mi kha a si ti. Mah nih a timh bikmi kha cu Kawl ralkap hna te miṭhalo hna le mah ralkap vialte hna misual hna i an rianṭuannak thazaang derter le an ṭuanmi vialte dirter dih i Kawlram uknak kha mah mipi sinah pek ṭhan dingmi kha a si. Democrats and Republicans, the two major parties, political parties in the United States, have not come to agreement on this bill. The Republicans have been opposed to some of the language of sanctions, particularly in one instance with regard to Myanmar gas and oil, not wanting the government to impose sanctions against it. I US ah te hruaitu pahnih lakah a ngan bikmi hruaitu party lakah a ngan bikmi Democrat le Republican nih khan mah bill hi bia ngaingai ṭha tein an zohmi a si i Republican pawl nih hin mah bill hi mah Burma Act of 2022 timi bill hi an dohnak a ruang hi tlawmpal te a um cu zei hna dah a si ti si ahcun a bia kan hmanmi tete kha te i mah lakah aa telmi cu gas le oil chiti te oil te gas kong deuh kha a si. E zeiruang ah ti si ah khan cun mah ah khan Kawl ralkap nih khan mah gas lei hna kha an tlaihmi um i mah kha ram anmah nih an dirter dih a si ah khan cun te mah kong pawl ah khan Republic pawl nih khan an lung a tlin lonak kha tlawmpal te um eh te. But after the murder of these four pro-democracy workers, Senator Mitch McConnell, the leader of the Republicans in the U.S. Senate, took the floor of the Senate and for the first time called on behalf of the Republican Party for sanctions against Myanmar gas and oil. E nabal tein atu ah te democracy a ṭanhmi kan hruaitu pali hna an thih hnu hna an thah hnu hna ahhin cun Republican ate US hruaitu Republican hna lak i a sang bikmi pakhat Mitch McConnell timi nih khan amah floor bak ah khan a dirpi i atu Kawlram ralkap nih an Kawlram ralkap sin in a rami gas le oil kha dirter ding in khan bia kha a khiah ve cang. This is a major shift by the Republican Party with regard to this bill, and it has been created by the murder of these four pro-democracy workers. I mah hi kan caah aa thlengmi a ngan tukmi a si. I mah a can khawhnak zong hi zei ruangah dah a si ti si ahcun atu kan hruaitu te democracy a ṭanhtu minung pali hna thahnak an ton ruangah khan a si. Peter, you asked earlier about what is the effect of the resolution by the Baptist World Alliance? Yeah. I tuan deuh ah khan Peter nih na ka halmi kha zei ah atu Baptist World Alliance timi hna nih bia an chahmi kha zeidah a ṭhathnemnak um le mah timi kha na ka hal. First of all, it is a moral voice of protest, and it joins with the voices of other groups and organizations around the world in protest against this junta. I mah hi zeidah a si ti si ahcun aw a nganpi ral kawl ralkap mi hna duhlonak langhternak te protest tapaih te a nganpi aw nganpi pakhat a si. But it must be more than a voice. It must be hands and feet at I mah work as well. I mah hi aw nakin a ngan deuh ding a si. Kut le ke nih rian a ṭuan ding tiang a ngan dingmi thil a si. The Baptist World Alliance has a representative to the United Nations. It is important now for him to take this resolution as he works with members of the Security Council and with others in leadership in the United Nations. I World Baptist Alliance timi nih hin United Nations caah representative kan an neihmi a um. Hi hi pa nih hin mah konglam hi ṭha tein va chim le va aupi kha a rian a si. But here in the United States, the Burma Advocacy Group of the American Baptist Churches has been working to encourage senators to pass the Burma Act of 2022 that I just mentioned. I mika US ah hin cun Burma Advocacy Group timi te mah nih khan hi mah Burma Act of 2022 timi kha US Senate pawl nih an kalter an pass khawhnak hnga ca kha an aupi an i zuam chih lio a si ve. We believe that this bill will have many important provisions, both to penalize the junta and the Tatmadaw, but also to provide for more humanitarian aid. Mah bill nih kan ruah kan duhnak ah kalter bik selaw a ṭhathnemnak bik lai te kan ruahmi cu Kawl ralkap le miṭhalo pawl hna an rianṭuannak dirter le a hleice in tu lio ah Kawlram mipi harnak tampi a tongmi hna a phunkip in bawmhnak ca mipi sin rat khawhnak hnga ca kha a si. And so leaders of the Burma Advocacy Group are now renewing our efforts at contacting these senators. And not only now do we come in our voice, but we come with the voice of the Baptist World Alliance as well, the global family of Baptists. Atu ah US Advocacy Group, Burma Advocacy Group pawl nih an i zuam ṭhanmi cu a hramthawk in hi kong hi ṭha tein aupi ṭhan le Senate pawl sinah ṭha tein va chim ṭhan kha a si. Nabal tein tutan an va kal ṭhan i kan an va chim ṭhan tikah cun Burma Advocacy Group aw lawng si loin vawleicung pumpuluk Baptist vialte a funtomtu Baptist World Alliance timi aw hmang chih in aw pahnih in kal ding a si cang. There's another important way that we need to put hands and feet to the voice of this resolution. Zeitin in dah hi aw biachahnak an tuahmi chungah hin aw lawng si loin kut le ke kan telter chih khawh lai timi hi a hau. There has been a case against the junta and the Tatmadaw before the International Court of Justice for genocide against the Rohingya. I tuan deuh ah khan vawlei Kawl ralkap te SAC Kawl ralkap palek pawl nih vawleicung pumpuluk International Criminal Court timi te vawleicung pumpuluk misual hna court an kaiternak hna zongah khan Rohingya pawl a si lo ning in an miphun hlohthlaunak ding caah an rak thahmi hna ruangah khan hi sualnak hi an rak ngei cang. The junta has tried to have the case kicked out of the court. I mah Kawl ralkap nih an i zuammi cu mah sualnak an sualnak nganpi court ah an chiah international court a phanmi kha mah court in khan hlohthlau hlonh an duh an i tim. But the International Court of Justice has just ruled against that effort to remove the case from their docket. And now they will pursue with this case against the junta for genocide. I asina balte in atu ahcun International Court nih khan Kawl ralkap nih an duhmi hlohnak tu kha si loin khan an sualnak kawl ding le biaceih ding tu ah khan timhtuahnak an nei ṭhan cang miphun hlohthlahnak caah khan maw. This is an important signal that the international community will hold this junta accountable for violation of human rights. Hi mah hi a biapi tukmi signal theihternak pakhat a si. Curuangah ti si ahcun Kawl ralkap hna kha miphun a fa deuhmi hlohthlaunak ca an tuahmi vialte kha sualnak puh ding a si cang caah. And it is important that we document the human rights violations against the Christian ethnic community in Burma by the junta. That's why the work of the Chin Association of Maryland and other groups is so important in documenting these violations that the junta is committing against the Christian minority in Burma. I cu ruangah cun Kawl ralkap hna nih Khrihfa Laimi si zongah te Khrihfa mi hna kan nuhrin covo a kan lakpiakmi le kan miphun hlohthlau dih a kan timhmi vialte hi zei ṭha tein kanmah nih document te ca te i ṭial i ngeih dih ding hi mah ruangah hin a biapi tuk. I mah hi a tuah atu a tuah liomi hna te Chin Association of Maryland zong nih an tuah i a dang a ṭialmi a dang tampi zong nih an um. I mah ti ṭial hi a biapit tuknak a ruang cu atu Kawl ralkap Kawl ralkap hna nih international court ah an tonmi cang ruangah hin a si mu. Thank you. Thank you very much, Dr. Matt. Kan i lawm tuk. Thank you very much. Uh, kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun atu kha kan pa le hna nih tampi hi Jimmy le Philzio te thahnak kong he pehtlai in khan tampi a kan chim i kan van ngai khawh mi kha si. Mah khan Pu Dinga nih Dr. Dinga nih khan a kan chimmi ah khan pakhat Dr. Medley nih chimmi ah siseh Dr. Hre Kio nih chimmi ah khan siseh a fiang ngaimi cu legal base um bak lomi zeihmanh upadi zong tuah hi hna thahnak ding caah thazaang a nei lomi a sullam um lo bak in thonginn chungah serset tak in an thah hna tikah hi hna hi atu Kawlram ukmi hna hi misual mi hrokhrol lamkap i mi hrokhrol hriam le nam i lak i mi a vuai a deng i a thatmi bantuk menmen khi an si. Zeitihmanh ram a hruaimi le dotla tein ram a kalpimi lung an si lo, an si kho hrimhrim lo timi kha tu kan pale te an chimmi ah khan fiang ngai. Cun atu Dr. Matt Lee a van chimmi kan nau nu nih a van leh biakmi zong ah khan nan man theih cio bantuk khan hi ruangah hin vawlei cungpi nih attention kan ti lai, vawlei cungpi nih an hmuh deuh lehlam i atu ICC International Criminal Court timi ram kip fonh in mu biaceihnak ram le ram khat ram ṭhalomi hna ram uktu hna ṭhalomi hna biaceihnak zung ah tiang nih khan atu Rohingya kong siseh Kawlram ah a cang liomi zeizong vialte hi zohchih in mah kha kha khua an ruahmi kha tiang khan a phan timi kan van hmuh tikah khan khatlei kap ah lung zong hmui cun Kawlram ah hitin a lor cuahmah mi mi ṭhalo Min Aung Hlaing le a phu hna hi hiti menmen i zoh sawh in a si kho lo. Mah an tuahmi vialte kha ṭha tein document tuah, ṭha tein report tuah i ṭha tein khi upadi ningcang tein dawi le kalpi herh timi kha kan pale hna nih tu zan ah khan tampi an chim i kan hmuh khawh. Atu hi next topic ah kan van kal hna lai mah cucu tunai zong ah kan van chim chih cangmi ICC International Criminal Court timi nangantaga tayayung ti ko selaw ram vawlei cungpi dihlak nih biaceih zung ti ko si mah kong ah Rohingya miphun hna kha Kawlram ralkap miṭhalo hna nih miphun hloh dingin an thah hna, miphun cimhmih dingin genocide dingin mi an rak thah hna timi kong he pehtlai in khan tazacuai a rak si. Kha tazacuainak kong kha a tam deuh pin hika in kan pale hna nih rak kan chimh ding in khan kan van sawm hna lai. I Dr. Dinga kha zangfahnak tein nangmah he van thok u silaw hi ICC nih Rohingya case kan ti ko lai Rohingya genocide case kong hi zeitindah naite biakhiahnak an van tuahmi ah khan zei bantuk deuh khi dah biakhiahnak an van chuahpi mi kha si timi te khan rak kan thokpi law herh na ti ning kha van rak kan peh piak law tiah kan nawl. Oh, ka lawm. Salai Peter Biak zei lo si ICC le ICJ khan na rawi rua. A dangpi a si. ICC kha cu na chim bantukin International Criminal Court ti a si i Rome Statute i a kalmi a si. Kha kha cu UNO tang a si lo i tu i bia an khiahnak hi cu ICJ International Court of Justice hihi cu UNO i court pi a si. The Hague, Netherlands ah a um mu. ICC ah zong kha tu Burma ram general paruk kha kayan suai cang. ICC hi cu criminal court si. Individual criminal mi pakhat te te kha kaya suainak a si. Min Aung Hlaing le Yakhain Taing Hu paruk kha a hmu an suai lio kha cu a um. Asinain pakhat cu Burma kha Rome Statute ah letmat an rak ṭhu lo. Cucaah cun ICC nih khan an tuah khawh lo. Asinain tu kan chim dingmi ICJ hi cu International Court of Justice himi cu UNO i court a si. UNO leilung tlun i court sang bik a si i hi cu UNO member cu ICJ member an si dih. Ram pakhat le pakhat si. Minung pakhat criminal a si loin ram pakhat le pakhat taya suainak a si. Khan ah khan Gambia ram nih Kawlram kha taya a suai. Kum 2019 November thla ah Gambia timi cu Africa ram i minak ram kan ti lai cu Africa ram a si. Asinain anih kha OIC timi si Organization of Islamic Countries leilung tlun i Muslim ram ram 57 a phuai pakhat an phuai OIC khami i member pakhat a si. Khami nih International Court of Justice ICJ ah taya a suai. Cucaah cun Kawlram kha Kawlrampi kha taya a suai caah Kawlrampi kha a kal a hau cang. Himi hi a bulhram in han thok sehlaw UN General Assembly voi thumnak ah 1948 December thla ni kua ah khan Paris khuapi ah UNO General Assembly kha an thok i cuca cuka ah cun Genocide Convention kha hming an rak thu. Genocide Convention sa chuk let mat an rak thu i a thokka ahcun ram 39 nih an thu. Atu cu kum 2021 ahcun ram 52 lenhmat an thu cang. Kawlram zong a tel. Khakha effective a sinak cu January thla ni 12 1951 ah khami Genocide Convention kha effective a si cang. 1951 in tu tiangin tayawin a si. Khaka i an chimmi cu Genocide Convention i bia an khiahmi cu zeidah tiah cun ram pakhat chungah khoika ram a si zongah lumyosu pakhat bata kukwetu pakhat khami kha lumyo tung tapphiat hmuh genocide hrimhrim tuah ding a si lo. Khami tuah ahcun ICJ ah taya suai ding ti si. A tawi zong in chim ahcun. Khakha Kawlram zong kha lehmat a rak thu i 2016 August thla ah Rohingya pawl an sual an ti an va kap tampi an tli. Cun 2017 September, August September ah khan a voi hnihnak ah fak piin Rohingya pawl umnak Yakhain ram ah khan an va ralkap pawl nih an va that an an khua an ur mei an kang an mading hmu an cu luen maw an tlaih hrem khatin tu hi Bangladesh ram ah ting riat in million khat karlak hi Bangladesh an tli mi a si. Khakha zeizong a sia tiin Gambia ram nih ICJ ah taya a sue November ah. A si ahcun an ti an cohlang ICJ nih. ICJ hi taya tuji 15 an um. Tu i letshi taya tuji ukatha cu American mi a si. A nu a si. Cun taya tuji pakhat khi ram pakhat aiawh in pakhat lawng um khawh a si. Ram khat in mi pahnih a ngah lo. Cun taya tuji 15 just 15 chung 15 mi kha voikhat an ṭuan khi kum kua a si. An ṭam kha kum kua a si. Khan mi nih khan an cohlang piak i Gambia nih taya suainak kha cun tu December thla 2019 khan Aung San Suu Kyi te hna kha an va kal Kawlram aiawh in. Khami kha kan thei fiang ding cu Gambia ram nih Burma ram taya a suaimi a si. Min Aung Hlaing cumi bu chuk khati taya suai si loin ram pakhat le pakhat ICC he a dangnak mah kha si. Khatikah Kawl Gambia nih taya suai i ICJ nih a cohlang caah Kawlram kusa piu in naingan khong song pakhat kha a va kalmi a si. Khatikah Aung San Suu Kyi nih a chimmi cu ah hihi crime against humanity cu a si. Asinain ethnic cleansing zong cu a si khawh men. Asinain genocide tiangtiang cu a si lo ti khan a va chim. Cun khami hnu ah a hnu thla hnih ah khan January thla January thla kum 20 le kum kum 2020 ah khan zeizong a si ah kaya suai lai. Daw Aung San Suu Kyi te nih an shauh hle mi kha an cohlang lo. Gambia nih taya na suai khawh cang an ti. Taya kha suai ṭhan i a chet let pali in taya a suai. A hmuh a ṭin cang. Kha tikah tukum ana an ting i ana ana an ting hnu ah tukum ah February thla kum 2022 ah Wunji U Ku Ku Hlaing an timi pa he Chihni Chuk nu he an va kal i Himi Gambia nih taya an suaimi pali hi a hmaanmi a si lo an ti. Cucaah ICJ nih nan cohlang ding a si lo, a hmuh nan let khan ding a si lo tiin an va an thiamnak an va chim ve. Khami ah khan tahthimnak ah Gambia cu Burma ram pawng i border country a si lo, Rohingya pawl an ram ah a tlimi zong a si lo ti bantuk. Cun Gambia hi OIC aiawh in taya a suai sawsawhmi a si. Kawlram he setsat hnu a ngei lo ti bantuk kha ti kha a si i tunai tu thla ni 22 ni ah khan July ni 22 ni ah khan ICJ taya tuji pawl an to i sungphiat chiat bia an khiah tikah Gambia nih taya a suainak a chiat le pali kha a dihlak in a hmaan dih taya suai ding a si cang. Kawlram uku kua hlaing te nih taya suai kho lo timi kha an hlon dih, an hlon viar. Cucaah cun tu kha taya suai thang ding a si. Zeitluk tiang a rauh lai, zeitluk zei kum zeizat ah a rauh lai ti cu theih ti lo a si. Kawlram nih khan he tin taya a yin saing ve lai. Khat na kan theih ding pakhat cu taya tuji 15 um kar lakah khan vote khat taya tuji pakhat nih cu Kawlram kha a ṭan. Sehna me tame a si chairman he chief justice he. Khami vote khat Kawlram a ṭantu cu midang a si lo Taluk ram mi taya tuji nu a si. Mah kha tu i a umtu ning cu si. Ka lawm. Kan i kan i lawm hringhran. Si vai lo ṭham tete kha kan van na van kan sim piak i kan i lawm ngai. A si ahcun hi Rohingya genocide kong he pehtlaih hin puding ah kha tlawmpal ka van peh chih mi cu atu cu a la la um ko ti usih law kan palh lai lo tinak si te vei lo kha cu bia chahnak khi cu a chuak rih lo ti ko usih law Kawlram nih appeal an rak tuahmi kha an rak hal ṭhanmi kha an hnawl piak hna i mah hihi va tleng seh law Hihi biaceihnak ah hin a phi khi va chuak sehlaw zei khi dah ultimate goal hei si hnga ti kha tawite in na kan chim kho lai maw? A sin pali a um. Kawlram ralkap pawl kha an palh ko, genocide cu lun ko tiah cun a sin pali in UNO nih a hrem lai. UNO nih khan Security Council kha nawl a pek lai i pakhat hnu pakhat sanction a tuah lai. Khati khan arm embargo, trade embargo maw khati khan hremnak a tuah lai. Kha kha cu zeitik tiang zeitiang dah action an lak lai ti cu theih lo a si. Okay. He Rohingya te hna an dihlak in let khan ṭhan ding ti bantuk kha kha ICJ nih Kawlram a palh a ti lai i UNO nih Security Council nih a tuah ding kha si. Kan i lawm, kan i lawm. Asiahcun Pu Tum kha hi kong he pehtlai in ICJ nih case a handle mi kong ah hin na van chim ve ding ah kan sawm duh i Chinmi kong hi tah Rohingya case bantuk hin hi ICJ ah hin chuahpi awk ṭha lai maw? ICJ sia ICC sia maw? Chuahpi awk ṭha lai maw? Chinmi issue hi tah ka mah kong te kha Pu Zo Tum Hung khan ka van ka van hal ta duh. A ṭha. Mah hihi atu kanmah khem nih kan i zuammi a si. Zeicahtiah nihin i Chin miphun Chinram ah siseh, Sagaing ah siseh, pastor an thah hna, inn le lo an khangh, biakinn khanghmi hi war crime, crimes against humanity a si tiah kan zumh, kan ti. Rohingya kong ah hin genocide lawng si loin crime against humanity a si tiah an ti. I a foinak in a sullam te kha vun leh ning law genocide timi cu a foinak in an miphun ning pi in hrawh ding le ci hmih ding khan an i zuammi kha si. I kannih tu cu war crime timi an kan thahmi sualnak a ngei lomi an kan thahmi kha cu lawng hmanh si loin Kan inn le kan lo an khanghmi vialte tahchunhnak ah Thlantlang khi tahchunhnak ṭha bikmi si ko. Inn le lo vialte an khang dih. Cu lawng hmanh si loin Thlantlang kha chung ummi vialte kha an zamter dih hna. Mah bak hi a toinak hi cu war crime cu a si. Crime against humanity cu mi an thah hna. Mah khi cucaah cun UN nih a hrilhfiahmi war crime le crimes against humanity he zoh tikah nihin i Chinram i an kan hrem ning, an kan thah ning, inn le lo an khangh ning, biakinn khangh ning, kan zammi vialte hi ICJ ah kalpi khawh a si i ICC zong ah kalpi khawh a si. ICC le bang nih an hnatlak a si ah khan cun Min Aung Hlaing kha an tlaih ko lai, thong an thlak ko lai. Kha bantuk kha ICC nih atu dan a tat cuahmah mi hna an ko. Cucaah kha bantuk lam lei kha atu kanmah khem zong hi kan i zuam cuahmah mi cu si. Cucaah cun atu i documentation zong kha kan ṭial cuahmah i hi kong he aa pehtlaihmi UN zong he khan pehtlaihnak kan ngei cuahmah cang. Ka lawm, Pa Biak. Ok, kan i lawm. Uh, karlak ah khan Dr. Matt Lee kha ka van chuak ta duh te. Thank you so much, Dr. Matt Lee, for your time in telling us a lot of resources, informations about BWA and other items. You cover a lot of things tonight. We really want to see you again on live talk show like this in the future, in the near future. Thank you so much, Dr. Lee. Thank you so much, and God's blessings be with you. Thank you. Thank you. Kan i lawm tuk kan Dr. Matt Lee kha a kan kal tak rih lai e. Kan i lawm. Eh, atu hi caan kha nazi pahra si cang ah caah closing lei ah kan kal ko cang hna lai e. Zeiti si khom ah biahal ding tete topic i chiahmi tete zong tampi um rih ko nain atu zan hi a donghnak si lai lo i si lo maw? A donghnak si lo, a hramthoknak tu si lai i hei ti biaruahnak tete zong tampi ka ka tawlrel khawh hna. Pathian nih a rem kan ti salom hai lei a van um than ko lai. Cu tikah a donghnak lei ah hin kan van kal ko lai i pakhat cio kha seher bia tete chim ding kan sawm hna lai. Mah kho cun tuzan kan talk show kan donghter rih hna lai ti kha van chim ka duh i tu kan pa thlarau lei pa simi Laimi nih pa bik ti ko selaw kan palh lai lo. Reverend Dr. Hre Kio kha zaangfahnak tein na siaherh bia te donghnak rak kan chim piak law ti ka van in sawm hmasa duh. Eh, ka lawm ngai te. Atu zan i hi bantuk bia kan i ruahnak a rak ngaitu vialte nan cungah kan i lawm. Pathian nih in thluachuah hna seh. Uh, pakhat te ka chim duhmi cu Kawlram ah hi bantuk harnak kan tong. Laimi nih hi bantuk harnak kan tong. Kan history atu bantuk hi kan tong bal lo tiah ka ruah. Kan history chungah Mirang nih an rak kan uk hnek tik zongah kan rak doh nain a dotu kha Laimi dihlak kan rak si lem lo. Sinain atu ahcun Laimi dihlak uh, CDF, PDF, bu 18 hleikua kan um. Paletwan Tonzang tiang ralkap an doh dih. Paisa zong tampi a dih. Thih le lo zong kan tong, hmailei zong kan tong rih ko lai. Sihmanhsehlaw kan miphun, kan ram uh, lak duh le uk duh le sal i zuat ṭhan ding ṭhiamṭhiam an i timh caah kan kan ṭan le kan doh hna le kan el hna le a si khawh chungin dirhmun kan lak cio hi biapi tiah ka ruah. Mah hihi pastor pakhat nih cun chim ding lo zongah a ruattu nan um lai. Sihmanhsehlaw kei ka dir pengmi cu kan Lairam, kan Lai miphun sinah hi bantuk thil dawh lo, thil ṭha lo tampi chuak i a ṭaya lo tukmi, a hmaan lo tukmi, a dik lo tukmi thil tampi a tlun lengmang ko lio ah hin zeihmanh tuah lo khi sual a si deuh tiah ka ruah. Mirang holh nih ka ti ṭheumi cu to do nothing is not an option ka ti ṭheo. Zeital kan tuah cio hau. Thlacamnak in a ṭangmi kan um lai. Pekchanhnak in a ṭangmi kan um lai. CDM a tuahmi in a ṭangmi kan um lai. Hriamnam a kawltu zong nan um lai, a rotu zong nan um lai. A lamkip in kan ṭan cio a hau. Ramchung ummi zong nan ṭang lai, ramleng ummi zong kan ṭang cio. Mah cu ti cun kan ṭan kha a hramthok bik cu khuazei dah si ti ahcun atu i rosung hniang hla sakmi a hmaan tuk ka timi cu salcan kan zuam hrim ti ri lo ti kha si. Kan Lai holh kan zuam hrim ti ri lo timi kha mi thinlung a khoih tuk. Salcan kan zuam hrim ti ṭung lo. Le cucaah cun kan ṭan cio hipi pakhatnak ah ṭang cio u, kan ṭang cio lai. Pathian nih a kan thluachuah ko lai, a kan hruai ko lai. Pathian duh lo bi te belte tuah hlah usih. A mi kan ṭanmi hi Pathian nih a kan theihpiak ko lai ti ka ruah. Cun a pahnihnak ah Thantlang tam lak te rawk, khuadang zong tampi rawk, mi kan thih lengah biakinn an khangh lengah inn vialte an khangh dih. Hmun khuazakip ah kan le kan vai. Mah hi ti a si hi Laimi nan thin nau hlah seh ti ka chim duh ngai. Nan thin nau hlah seh. A zeihmanh kan ti khawh ṭung lo tiah maw lungdong an um lai cio. Thantlang zong kan sak ṭhan khawh te ko lai. Kan ral a dih caan um ko lai. Sal kan si ti lo caan um ko lai. Atu lio ah kan har, harnak loin thil ṭha chuak bal lo. America ram zong a luatlat bik kan timi hi anmah le anmah dah kok kum zeizat dik chung dik an i tuk an i velh cu an i thah cu. Sihmanhsehlaw dongh caan a um ko, a ṭhat caan a um ko, ram nuam bik ah cang ko. Laitlang zong kan har lio sihmanhsehlaw nikhat khat cu ni a tlang ṭhan lai, inn kan sak ṭhan lai. Laimi nih kan i bawmh lawng si lo, ramdang mi hna bawmhnak kan hal hna lai. Thantlang hna zong man nan ngeih nan nan hnabei dong lai u ciu. Nan khua kan sak ṭhan te ko lai ti kha ka chim duh. Nan hnabei dong hlah u. Kan tei lai. Kan ram a ṭha ṭhan ko lai. Pathian min a lennak um ṭhan te ko luang ten luatlat ten zalong ten gospel team kan kalnak le thlarem kan saknak le kan vahvaihnak ram a si ṭhan te ko lai. Mah khakha kan i tinhmi si, Pathian min in kan timi si. Nan thanau hlah u, nan lungdong hlah u, caan ṭha kan phak ko lai dah kaw ti kha nan sinah ka chim duhmi si. Ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran thazaang um tukmi bia na kan chim piak i kan i lawm tuk e ti kan chim ka duh. Tu hi hla fung khat te kha kan i chiah rihmi kha rak um e a rak um rih ka van lenh tak dengmang hla kha a hniang sin hla sakmi kha chikkhat van ngai ta u si law mah khawh khan kan pa le dang hna an se bia te zong kan van pe rih lai a hniang. Siseh, um, a si ahcun a fung hnihnak hi kan ram dawtnak mitthli timi rak si lai. Zeican hen ding tiin kan ram mitthli a luang hringsem hoi ah hen nan si dih Lai hritan na ngei lo bang ar bangin kan vai e chan zeizat hen mi sal kan si rih lai. Maw ka Bawipa na sinah thlaza cam in kan hal. Kan ram mitthli hulter tu si hram ko mu. Mu hawi dawh philh hna u sih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Mu hawi dawh philh hna u sih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Zeiti awk ṭha hlah ka fa, dam in ka lai kun mu, kanmah duh bang zeihmanh a si kho lo. Cung Pathian nih in hruai seh, hmailei caan ah ton ṭhan caan um ko seh. Na kut in kan in tlaih. Maw ka fa dawtnak nun chung kan ram le na Pathian hla thil hna mu tiin bia roling kan vui e. Maw Philh hlah u sih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Maw Philh hlah u sih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Unau cheukhat hna nih cun hi tluk ramdang nuam hi zei van hai lo vanram an ti lio ah maw ka fa khoi hen na um tiin cheukhat hna cu ṭap ai hram in zun ngei mitthli a luang. Simlo run in chung tual ah zungzal philh lo dingin mitthli za he kan tuan bia cu kan ṭial e. Philh hlah u sih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Maw Philh hlah u sih. Nihin Lairam tuanbia te hi. Maw Bawipa na duh bang siseh, zeihin kan ton lai kan hngal kho lo. Maw Bawipa kan philh hlah mu, kan ram dihlak na kut ah kan pe. Ṭha tuk hringhran, ṭha tuk hringhran. Hla bia ṭha hringhran. Aho nih dah a kan phuah piak ma hla cu na kan chim kho lai maw? Ya. Ka theih tok ah siasang vung si rua ka te kan mah Oh, ṭha tuk e, ṭha tuk e kha. Hla ṭha tuk si. Na na aw zong ṭha hringhran. Kan i lawm. A si ahcun atu cu uh, Pu Dinga, Dr. Dinga khan kan van sawm ta lai i siaherh bia a donghnak lai mu mah kan van sawm lai mah ko khan Okay. Pu Zo Tum Hung kha na kan pe piak colh ding ah kan i ready cia ka lo. Oh, ka lawm tuk. Chin Association of Maryland ka lawm. Uh, Pu Zo Tum Hung uh, ka lawm tuk. Tu zan ah tu tu chan ah tu lio ah hin a biapi tukmi topic pathum uh, Tuzan ah suinuinak kan ngei khawh i a ṭha tuk nan organize mi a ṭha tuk. A hmaisa cem ah BWA Baptist World Alliance press resolution a si statement resolution an chuahmi kha 2002.2 a si a number kha. Kha kha ka rak rel i a ṭha tuk a chetlet pariat a um. Khaka ah khan military coup Kawlram i ana ting kha kan condemn ti bak in an ṭial. Cun thla kan campiak an ti. Cun democracy um dingin tawngsu hmuh pinpin ṭhan ṭhan in World Baptist Alliance nih Baptist World Alliance an tuahmi kha mangbangza a si. A ṭha tuk kan lawm ding a si. Annih Baptist World Alliance nih hin a hlan ah hi bantukin Kawlram caah resolution pathum an rak chuah bal. 2004 ah, 2006 ah, 2013 ah tu hi a voi linak a si. A voi linak a si fawn. The right time, the right resolution an tuahmi hi mangbangza a si. Pathian nih lam a hruaimi si. Pathian nih ro a relpimi a si. Bia a khiahpimi a si ti ka hmuh ka rak rel ka in ka lawm ngai. Tuzan ah Dr. Matt Lee te hna nih Reverend Dr. Hre Kio te hna nih fiang ngai in an chim ṭhan i a ṭha tuk. Pahnihnak ah tulio i a thupi tukmi Min Aung Hlaing te lu tattama an sinak ram uktu an si lo i lu tattama brutal killer an sinak a lantermi mi pali an thatmi Jimmy Phuziato Hla Myu Aung le Aung Tura Zaw pali te hna khi mipi nih ṭih seh an ti an thatmi kha khatlei ah anmah lam an sungnak a si. Mitu ka chim bantukin hero ah a cang. Leilung tlun nih condemnation an tuahnak a rak si. Cun anmah kha an sungnak a si. Khakha kan theih a haumi taktak tu zan ah kan chim khawhmi hi a ṭha. Cun ICJ ah an sung ṭhan. Tu thla ni 22 ah he tin an va ṭang i asinain Rohingya pawl sinah genocide an tuahmi kha a fiang ngai. Leilung tlun nih thei in kha bantuk te hna kha a zeizong a si ah khami pathum kha pawng tikah tuzan kan topic a biapi tukmi hi Kawlram mipi a hleice in kanmah Laimi Khrihfa caah cun tuzan kan topic kan chimmi pathum hi kan awngpuai a si. Khat awngpuai ka ti tikah mi hero martyr pali kha an thit an thihnak le an chungkhar te ka tuarpi tuk. Asinain an martyr thisen khan kan ram caah luatnak khi lam in hruai lai ti hi ka zummi a si. Tuzan ah a biapi tukmi topic pathum biaruahnak ah nan ka sawm ve i ka lawm tuk. Pathian nih thluachuah pe ko seh. Ka lawm. In lawm. Putum van pe ve law. A si ahcun tuzan ah hin a kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. A donghnak tiang kan pa bik Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong na kan ṭhutpi i ba zong na ba ngai cang lai kan i lawm. Cun Dr. Ding ah zong fiang lak in na kan chim i kan i lawm. Hmailei zong kan peh te lai. Baptist World Alliance General Secretary zong kha kan sawm te lai tiah kan ruat. A kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Cun Ukraine kong hi pakhat hi chim ka duhmi cu zei ruangah dah hi tluk in US acozah nih Ukraine a bawmh ee ti hi biahalnak a um tawn. I ka lehmi hna cu US foreign policy ka thei khawh thawk ah an president bak nih hriam a tlai i an mipi he an doh. Cu lawng cu a za lo. An president zong siseh, naite a nupi tiang kha a ra i US cozah kha an chim. I a hrampi cu anmah nih cozah khan doh mah kha si. Hi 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 kannih kan caah zohchun awk tlak ngaingai an si i a biapi bikmi cu ram chung ummi hna, ramtang ummi hna, cangvat lakah ummi hna nanmah kha nan biapi. Nanmah thazaang nan chuah si ahcun ramdang ummi zong nih hin an kan zoh sawhsawh lai lo ti kha chim ka duhmi a si. Tampi kaa lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Asiahcun tuzaan ah kan pale hna bia a biapi taktak mi lawng te kha na kan ruah i kan i lawm tuk hringhran e ti kha online in a zohmi mipi aiawh in nan sinah lawmhnak chim ka duh e. Cun hla kan sakpiakmi Genevieve Sui siseh, kan naunu Ro Sung Hniang siseh, nan pahnih in nan hlasakmi ṭha tuk, kan i lawm tuk chim ka duh. Cun tuzaan ah a bik in holh a kan lehpiakmi tu Esther Par a thiam tuk holh le kei hi interpret rian he zeimawzat zung te pawl ah ka rak let i a thiam bak pakhat hmanh hrelh lo bak in Khi a tlaih dih cikcek, a thluak ṭha, a thluak tli, a memory computer nakin a ṭha deuh. A van a van catch up khawh dihmi kha khuaruahhar bak si mi no. Talented, very talented Chin youth pakhat Laimi nih kan i neih ti kha kan ka hmuh tikah lawm tuk. Nan pa le nan caan nan pekmi le nan zeizong vialte tuzaan ah nan thabatnak vialte Pathian nih tuni in lehrulh hna selaw kan i lawm tuk e ti kha zapi ai on chim bu in atu zan kan biaruahnak te cu cu vialte in kan donghter lai nan za tein mangtha ri kan i lawm tuk. Mangthau kan i lawm. Mangthau, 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 mangthau.